puktasinel esil tz'aqal aj q'eqchi', wank xkuutal li xk'anjel sa' li o'laju xka'k'aal sa' xnimal ruhil xchaq'rab' re li tenamit Watemaal, naxk'e chi nawe'k li esil a'in. Laa'in qawa' Hermelindo K'im Kuk, nakinchal sa' li nimla tenamit Ixkan. Yookin chi k'anjelak sa' roq ruq'm li molam re li aatinob'aal q'eqchi' arin toj Kob'an. Li xyanq li tenamit Kob'an ut rik'in li Ixkan naxk'am sa' li b'elob'aal ch'iich' naqak'e kaahib' hoonal re li wulak sa' li qana'aj, sa' li qak'anjel. Jo'kan naq nim b'ayaq li k'anjel, nim b'ayaq li li xtenamitul laj q'eqchi', jwal k'iho laa'o laj q'eqchi'. Jo'kan naq laa'in nakink'anjelak aran sa' roq ruq' li molam re li aatinob'aal q'eqchi'. Yooko xyalb'al qaq'e chi wulak ajwi' sa' li junjunq chi k'aleb'aal, yooko xyalb'al qaq'e chi k'utuk rik'ineb' li neke'k'anjelak chiru li chaq'rab', malaj neke'tz'ilok rix li aatin, malaj neke'raqok li chaq'rab'. Yooko chi k'anjelak rik'ineb' laj k'utunel, yooko chi k'anjelak rik'ineb' laj tzolonel, jo' sa' li qatenamit, jo' sa' li qak'aleb'aal, jo' ajwi' sa' jalan chik tenamit, b'eyaal qayeeq sa' li xsutam li qatenamit laa'o malaj sa' li xteep teepal li tenamit K'iche'. Aran ajwi' yooko chi wulak sa' li xnimal ru li k'aleb'aal ajwi' Lancetillo xweent li tenamit Uspantán Quiché. Jo'kan naq yooko xyalb'al chaq qaq'e chi wulak rik'ineb' li komon, xtenq'ankileb' li komon re naq ink'a' chi laj, ink'a' chi oso'q li qaatin, ink'a' chi chi lajq ajwi' li qana'leb'. Jo' ninye reheb' li komon, laa'o wan li qanawom, yab'an nasach sa' li qach'ool roksinkil. Jo' jun li aatin nawoksi rik'ineb' eb' li kok' xul, qayeeq li wakax, naq neke'ok chi hilank, neke'xnaw xk'uulankil chalen naq ke'xtikib' chaq sa' li xyo'lajik naq neke'hilank mare xe'lub' chi chi xaqliik, mare xe'lub' chi b'eek, mare xe'titz' chi wa'ak. Eb' li kok' xul a'an naq neke'xsik' li xna'ajeb', toj neke'xk'e reetal neke'xk'e li q'oot, 2-5 sut neke'xk'e li xul ut ink'a' neke'sach chiru. Chalen naq te'kamq, ink'a' neke'sach li na'leb' a'an chiru. Jo'kanaq taxaq xyu'am laj q'eqchi', ink'a' taxaq taasachq chiru chiqu laa'o li qe ajwi' li ak qe li ke'xkanab' chaq jo' li qamama' qixa'an a'an jun qamaatan. Jo'kanaq taxaq laa'o ajwi' li qana'leb', laa'o laj q'eqchi', ink'a' taxaq chikanaaq, ink'a' taxaq chilajq, ink'a' taxaq taasachq sa' li qach'ool b'arwan li qak'usb'al, b'arwan li qamaatan li ke'xk'e chaq li qamama' qixa'an, a'an li na'leb'ak sa' li qaatinob'aal q'eqchi'. Jo'kan naq nawaj xch'olob'ankil wiib' oxib'aq li kok' na'leb'. Nainnaw naq laa'ex nakeroksi, nakenaw xyeeb'al, yab'anan wan naq maji' ch'olch'o chiqu li xchaq'rab'ul tz'aqal li tz'iib'ak sa' li qaatinob'aal q'eqchi' malaj gramática normativa actualizada neke'xye re sa' li aatinob'aal kaxlan aatin. Ab'anan nawaj xjultikankil chan ru li xch'olob'ankil. Li ruuchil k'ab'a'ej malaj eechanink k'ab'a'ej malaj reechaninkil junaq li k'a'aq re ru malaj li sustantivo nayeemank re, A'an jun k'ab'a'ej, ruuchil k'ab'a'ej, qayeeq. Naab'aleb' li komon anaqwan sa' li k'aleb'aal e ch'olch'o chiqu naq naqanaw raj li aatinak, ab'anan tz'aqal li xchaq'rab'ul li raatinankil malaj li raatinankil li qaatinob'aal yoo chi sachk. Naqaye naq nakoohilan sa' li qa nakoo'ok chi wa'ak, mare xqaye k'e chi junaq inwa, xke'xk'e chaq li qawa. Mare xe'xk'e ta xtib'el qawa, wan naq nawulak chiqu xtzekankil li ik, ab'anan naqaye chi kama'in, numsi chi b'ihaq in ik. A'an jun li aatin ink'a' us xyeeb'al. Us xyeeb'al li k'ab'a'ej, ab'anan li ruuchil malaj li xtz'aqob' ink'a' tz'aqal re ru. Jo'kan naq ch'olch'ooq chiqu chanru roksinkil li aatin a'an. B'ar na'oksiman li in, b'ar na'oksimank li wu. Jo'kan naq a'anan tch'olaaq chiqu, naqanaw chi yaal naq tento tqak'e reetal li aatin li ruuchil k'ab'a'ej, tqak'e reetal k'aru li tz'iib' natiklaak wi'. Qayeeq jo' yookin xyeeb'al, ik. Li aatin ik natikla xtz'iib'ankil rik'in jun xna' tz'iib' ut li xna' tz'iib' a'an a'an li i. Ut naraj naxye naq naq tooruuq reechaninkil li aatin a'an tqaye wik maawa' in ik. Xb'aan naq wi yooko xyeeb'al li in ik sa' junaq li junaq li kutan malaj sa' junaq chik li reechaninkil li k'ab'a'ej ink'a' naxket rib'. Qayeeq ak'ach, in ak'ach, a ak'ach, x'ak'ach, qak'ach, rak'ach ink'a' naxket rib' xb'aan naq xqajal chik ru li li xch'olob'ankil. Jo'kan naq tento tqoksi wik, aawik, rik. sa' li junaatal. Ab'anan anaqwan naq tqak'e sa' li naab'alil tqaye qik, eerik, rikeb'. Jo'kan naq sa' li roso'jik sa' li rox poyanamil sa' li naab'alil naxik ri li xtiklajik a'an jun li ch'ina k'aj tz'iib' R nayeeman re ut naraqe' rik'in eb'. Jo'kan naq rikeb' junelik a' li nak'ihob'resin re malaj nanaab'alob'resin re a'an li eb'. A'in jun esilal naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal.